Bueno, ahora no se da videos como normales así, todo como edits. Pero ando en el campo, tranqui. Acá en el campo, tranquilo. Ay, por cierto, un pendejito que se llama Tato se perdió a la noche allá. Mira dónde apareció. Allá. ¿Ve? Donde estoy apuntando, allá apareció. Y fuimos como 1 hora y media allá. Estuvimos ahí llamándolo. Y muy joder. Apareció ahí. ¿Vos qué hacía ahí? ¿Comiendo pollo? Apareció